بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. Woro dersu ŋa, risalan dersu. Wa dersu 114 dersu sikkandi. Nange moda ŋa tenenŋen kota. Hijiriyan cine 1444 sina bane, xasu sikkandi 28. Nanda gamu miladin cine 2019 xasu 11ndi 25. وبالله التوفيق. Woni nikahu ɲa di yogon xibare. وحرم الله سبحانه من النساء. الله سبحانه وتعالى هو المحرم، هو المحلل. Allah ni hon dagandini, a ga ɲaana ho dagandinte yi. A ni hon paramunu, a ga ɲaana ho haramunte yi. A ga ri kebe dagandi, ke ɲa ni ho dagandinten ŋa, an na deberi jeregintan ŋa, awa junubuntan ŋa. A haramundi subhanahu wa ta'ala igun kamma. من النساء, gelli yaxarun ŋa, سبعة. سبعة, a di ɲeru haramundi, yaxaren xabilanun ɲeri. A di kun paramundi بالقرابة, ti mare maxun kille ɲa yi. I na ti burtigankaxu, tintallen maxu, ti sumpunŋa. Aha. وسبعا بالرضاع. A di ɲeru haramu ti sugunden cababunŋa. والصهر. A do kallugankaxu. I harami moxo ke keta Allah hi konanda. فقال عز وجل. Allah subhanahu wa ta'ala a ti, حرمت عليكم أمهاتكم. I da xa sare manunŋa i di haramun da xa kamma. وبناتكم. An ga konto yogo wa moxo wo moxo, Allah nta ma ke ɲexini. Allah ti di haramundi. وبناتكم. Ken ŋa Suratun Nisa'i 20 do ayi sikkandi, ke, aha. وبناتكم. A da xa ren ɲaxaru, alle ɲaxaren ga an ga konto moxo su di, Allah nta yexini, an ta xawa yexini. وأخواتكم. A da xa axi yaxaru. Axi yaxaru ku keta, axi yaxarun xabilanu ku naxati su. An do kebe ga saxe habe, an do kebe ga saxe bane, an do kebe ga habe bane, ku su harami ti mare maxu ɲa yi. Aha. وعماتكم. A do awa axa bayinu, an bayi, an paba axi yaxaru. وخالاتكم. I yoxun paramundan an kamma, وخالاتكم, a da xa manu. Amanu benu gana amma axi yaxaru. Yaxaru ku benu ga ɲa yiguwa, i ga ɲaana nda negey. Ke ɲa ni xalet. Ke ɲa ni xaletinŋa. Awa, Allah di kun xa haramu, amma do yaxare be ga saxe habe. A do hube ga haba bane. A do hube ga saxa bane inti habe. I xa yoxun paramu an kamma, haramu ye be geni koy abada badane. Aha. وبنات الأخ. A do an axi golle ɲaxare, an do axi go be ga saxe habe, habe bane, saxe bane, ken ŋa kelle ɲaxaren xa xadi anti gemmanna ke ɲexe. وبنات الأخت. A da an axi yaxare le ɲaxaru anti gemmanna kun xa yexe. Axi yaxare banda saxe habe, walla xa habe, walla xa saxe bane. Anti gemme an na kelle ɲaxare ɲexe. فهؤلاء من القرابة. Ku kundu be hayi kundu, i harami go maxa nan ta mexi yexi do meni sababunŋa do sumpun karanŋa. Ti sumpun karanŋa anti gemme. A xa ga harami ti sumpun ɲa karanŋa keta, an care ken cumpu bana ne a de an kalle diya. A gella ŋa na ti nan ta an ke na kuwa yexe, o nan teringa na keta ke, sumpu ke ga na ɲama xa na xa waxati be keta, a yoxun na daganda. Madama an ga kalla sumpu ke a da raganti ɲemena xa na xa, ma kalleya. Ku yaxaru xa yoxun ti tellanda, lojuru sunta sikki, ku yaxaru du bana be yoxun ga tellanda. Aha. Walla. Kuni ɲeru. واللواتي من الرضاع. Ɲeru tana hayino ŋa kun parami ti sugunden karaɲe. والصهر. Sumpun taxa naxa, me a ga xatin cugunde, a do kalligankaxu. Wa hamunere kun nanti, kalligankaxun do sugunde hiroxe he. An ga di serere ɲaxare ɲaxi bane, hi xore ra xa naxa. Aha. قوله تعالى. Alla ga di haramundi moxo be, a hayi konanda Qur'anan di yere kundu. وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم. Alla ti da xa manu yoxun paramun da xa maxa manu kubenu ga da xa sugundi. Kebire man xabilan ni hillo ay Qur'ana di. أمهاتكم اللاتي أرضعنكم. We ke saxa hana be gira an care, an care saxe. Amma ni a yoxunti tellanda, a wan xenanga xene. Amma ni a yoxunti tellanda, a na xa hanŋo jobanŋa. Amma ni a yoxunti tellanda, anti gemman na ɲara sedana i kiti baranga. Ha? Kebire saxa hillandin payi ke kundu, saxe kebe ga dan cugundi. Ha? A ga dan cugundi. Kebire a na xa hama wo jobanŋa ti sugunde key. Alla ɲana da sedana xayi. Nxa anti gemman na yexi, anti gemman na remme yexi. Har na detayen kinanga, nxa xentaro nanda naxa ti kemma wa. وأخواتكم من الرضاعة. وأخواتكم وأخواتكم من الرضاع. Axa axi yaxarun xa xada Alla di ke xiranda axi yaxare an do hube ga sugi yaxarin banen ŋa. Ha, anti gemme an na yexe. Ha, anti gemme an na yexe. A ken ga ɲa yigoyi. Ha, an ke ɲa yaxare. Ha, walla an ken ga ɲa yigo, a ken ɲa yaxare, anti gemme an na yexe. Farenŋa sallallahu alayhi wa sallam, kota yogoyi i da awa soro yogonu raga. Gajaŋe ɲa noxu yogo kawafi xoren ŋori kendi. Jaxa jaxa yaxare yogo a jama ke di nonŋa kendo faren cugi. I su sigi Halima, i di me ɲi Halima ti noxunŋa. Sugunde ŋaxatinŋa. Yere ya hadaman xoro a bogu awa tak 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 nan teŋe awa farenŋa noxu be. I di tirindi a ti ta a telle min a ti telle fare, i ni fare ɲa murunu sallallahu alaihi wasallam. A garo a ga jonko a geri ŋori a di tu. A geme na embrasser. A di boy hon boy nan tan taxu, a taxu. Yaxare ke i ga di jama kebe suraga da batenŋa faren da su libere da sababunŋa. Sallallahu alaihi wasallam. A ti na su wara. A di yaxare ke ri sugandendi. Gella ga mulla nan toxo kehiniya walla ga mulla nan degi di i soron batenŋa. Tuwanun digamu ke, ke hali hala kamma, i ti ke hay sugunde ŋa xaxu ɲayi, awa, a do a rasulun naxa sallallahu alaihi wasallam, a hay a rasulun gedi hi xur xur xure be ɲa do, awa, ke sababunŋa. Woni meni hamunu, sare ndo sugunde ŋa xaxunŋa an do axi yaxare kebe naxa, axa sugi, axa su sare yugu bane yaxarin bane. Woni meni hamunu kendi. Ken nan xawa tangene nan kiɲe kan degere. Tuwaxu la bangandi, tuwaxu legere ke, far Allah subhanahu wa ta'ala geri yogon kaba sugunde, ti sugunden sababunŋa. A sababun ni meni a geri kaba ma ko ser suda. Xari tuyi tuwaxu noxondi nanti jaxa jaxa yaxaren ŋa na lemmen cugundi. Xati ke, sufe su ga lemine ke de, xati ke wa yanqana su di. A su, a wa yanqana su di. Ke bire, ke lemme be geri ke ɲaxare sugu. Lemme tana geri ke ɲaxare sugu. An ta gemme kumpilli na me yaxe xadi. A haramunte ɲani. An ta gemme i nda ga taxu yugu bane maxa xadi. Sa ɲa axinunŋa. A hondaga. وأمهات نسائكم. A harama xa maxa xa yaxummanu. An ɲaxe, ama. An ti gemme, a wasa, an na ken xa yexe. An kallo, a ɲa mayi. Aha. وربائبكم اللاتي. وربائبكم, a da xa birin baranta lemu. اللاتي Birin baranta lemu ku benu wa. في حجوركم. Ku benu ga xa kanun noxondi, mafhumun ta ke digame da de. Bune hajimi bane, jahiri. Ku benu ganta, ha? Dawud Zawahiri. Bune hajimi. Nga do kebe. Aha. Bune hajimi yani. Muhalla kama. A ke i kun ganta, awa, mana murunu digamen ŋa, i kun digamen jahirin bane a wutu. Talla geti, اللاتي في حجوركم, an gedi yaxarin xore yexi, len yaxare be ga ɲa maxa nan xaso a gedi sara i go tanada. A da geri an kandi, Alla ni do ke ɲa, xa geri kebe toxi soro maxa, a da mera an kandi, talla wa ke ɲa xa. Talla ke ɲaxini. Nxa ke kundu mufassirunanu, awa, fuqahaunu i ga xube kamma, kenniya xalibu, Alla digamu xalibu ɲa kamma, ngaba ngana yaxarin xore ga di remme keriniya. Bo ke ɲa sani a geti في حجوركم, xa hara da gemeri sa, an taxa gemmanna ke ɲexi. An gedi yaxare yexi, a remme, a gedi lemme su sara, a ri saran ke ɲa daba, a ri sara i go tana daba, an taxa tellanna ke lemme yexi keta. من نسائكم. Gella axa yexi yaxunŋa. اللاتي دخلتم بهن. Hay settin bay, axa garo ti yaxaru benuwa. Yaxare be an di yexi, axa an di tamma lagedi, an kiɲeyi, kelle ɲaxare, Alla ntaxa ke ɲexini. Aha. فإن لم تكونوا دخلتم بهن. Gella axa gamaro tayi xa. فلا جناح عليكم. Se, hoyentey. Kabandentey. Yaxarin xore ɲana, lemu, le ɲaxarun ŋa maxa, an di tamma lagedi, xa amma kiɲe yaxare ke xusa fati. Are ɲaxarin xore wano, Alla ke ɲaxini. Amma tu sa Soninkara yeli kunŋa dungene ke ŋante tu. A ti tina ɲaxile me. Amma walla ma yaxarin xore ɲana an da tamma laga. Amma kiɲe an xusa wara. An gedi wara, are ɲaxare wano ŋa, Alla wa yexini. Yo, amma sara, an ga dun, an ga saxen ke ŋa, langa baka do lemme ŋa, i ga ilene ken kinna ŋa. Xa sere an ken makaba. Sakete xa, an di tamma laga saxen di. Alli na lemme ŋore a ɲaxen bogu do ken ŋa, an di awa saxen ŋa ra tanga lemme ɲaxen. Ala kulli hal, an ga ma kiɲeyi, an gedi wara, walla awa, a ga kara sadanga kiɲeneyi, sere an di dagandanda Alla wa lemme ke yexini. Xa an ga kiɲe saxen ŋa nan duguta, an taxa gemma na lemme ɲexi. Aha, ke suni minna, i be hajun ga laxaray. Ha? Ka a ke sun. Ko an ga ro le ɲaxare. Bani ngari, bani saxen kan ranti. Le ɲaxare al aqid faqat. An gedi tamma lo lemmen di bane, awa saxen parama maxa haranga ma kiɲe saxen. A ɲa may. An di tamma lo lemmen di bila aqid, saxen parama maxa bila aqid. Xa saxen, awa, lemmen paramuna maxa ti saxen karanga bi dukhul. Aha. وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم. Axa hallanxotille ɲaxarun ɲaxu. An ta gemma xana ku ɲaxi. Alle ɲugo ɲaxe, a kara, walla a di wara, an ta gemma an ke ɲugo na ken xa yexe xadi. Nafiqinu ɲa mulla na toxo burun coxo faren kamma sallallahu alaihi wasallam. Zaid ibn Haris, a gedi i yaqqen ŋa ra faren gedi yexi, na ɲi faren xorondire me ɲani, a kome ɲana di horo, awa ken xa, i di, a gedi yaqqen ŋa ra Alla tana yexi. Allah subhanahu wa ta'ala dira murina sitiye yogo a bogo kamma, xa soron tananu dira muruna faren toxo buru ti ken ŋa. Ken ni meniya na koyi nanti xoronde nta yaxare, haramunde nti ɲana ti xoronde. An gedi lemme be xoronde, an ke ma sara. Lemme an ta ndi xorondi, an gedi xorondi, ken ɲaxe, ken ŋa ni yaqqe ŋa ra, an ke lawa yaxe. Asi Zaid ibn Haris, fare sallallahu alaihi wasallam a kome ɲani. Koma o ga xa kite ti meni a sa, hore ɲani. A di ma ɲi telle noxu yogo ayi, yoxu santa wutu baka saxe maxa, i daga gaga Makka. I ga da gaga Makka, Ummuna Khadija haba tugunne remme yogo ken di ŋori. Ken giri ŋori a xusa xobo. A giri xobari kini Ummuna Khadija yi, nanti a na a ɲa duda gollana. Ummuna Khadija xa di kini faren ŋa sallallahu alayhi wa sallam. A giri kini faren ŋa, ken di ɲi a wa tabanni na lemme ŋere koni haranga ma sara nanta lemme ɲani, a na ɲa lemme ŋa ken ɲi Arabu maxa. Yogo xusantari, iti a giri ti, a giri Yemeniya. Yogo xusantari Makka na a wa Zaid ibn Haris ɲi faren maxanu ŋa sallallahu alayhi wa sallam. Nanti a ga daga a di ko haben do haba tugunnen da. Nanti nda xa renme ŋori Makka. A sere yogo maxa ti Muhammad. I ri na li faren cagata sallallahu alayhi wa sallam. Nanti sasa wodi mugu nanto renme ŋa maxa. Sasa wori ya xalisin pakke banga kono na tuganno renmen kine. A ti xalisin pinte de. A ti wa xa renmen xilli, a na sugandi nda xa naxa. Nda xa naxa. A ga xa mulla walla a ginke a mulla. A ga na ti ya xa mulla xa da na daga godo bane nta murna xa. Xa ga na ti mulla i kenti sere bogono baka do. Kin ga mangiri sugandi. I ri na Zaidi sigindi na haben do hoyen cigin nan tanga kutu ba, an paba di, ya wa an paba tugunnani. Nke xa an ke ni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Aha, bane wutodi, a di faren kitte laga sallallahu alayhi wa sallam. A ti nda ŋutu. A ti habenun tara i ti, hayanga sajjede. An ni koma xunya sugandini hora xun kamma. A ti yo. Faren ŋa sallallahu alayhi wa sallam, a di horo. Bo sara a ga horo, a ga horo no a ga di faren cugandi sallallahu alayhi wa sallam. A di faren da wutu, a da daga haramundi na a wa Quraysin kon xiri, nanti Zaidi hay i di ɲa duda renme i na ɲa sedaxundi. Ke yani, i na ti tabanni, i ɲa xilli Zaidi bun Muhammad. I me ɲa a xilli waladi Muhammad, i ɲa xilli bun Muhammad. Sasa, ken ŋale hala, Zaidi a toxo ken ŋale hala di ma xey faraxu ŋarni faren ŋa sallallahu alayhi wa sallam. Zaidi nan tubi na lo silamaxun di, faren ga telle Taifa, a ga telle dawa ŋa no sallallahu alayhi wa sallam. A do Zaidi an daga no. Ma Zaidi garni na Zainabu binti Jahsi yaxi, bo ke a geri wara bire be, awa, faren da, Allah ti faren na yaxi. I ri digamen girindi ke ɲa, ta di renme ɲaxe ɲaxe. Allah ti, وما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله. A ku ta ti ku xora bela hente sunta gadi, duna noxon di. Ken na yaxare yaxi nanti ken paba hay Muhammad antano. Antano few. Fare lemme suma bale ku saketi ken na yaxare yaxi. A ti hoye ɲantanni, toxon konŋe ɲantanni na toxon caxa kammata, ke lanta ɲana an da lemme. Sugunde ɲal ɲana lana yawa sere ɲana an da lemme haramunden karan. O kebire, o faren ŋa sallallahu alayhi wa sallam, Allah do dikki gebe gebe wasa do a sababun ŋa. Aha, on daga. Xisa ke an porta xore ŋa noxon di moxo siri. وأن تجمعوا بين الأختين. An ti gemme xa da xa kuɲu ga ɲaxen ga bogu do axi yaxaren ŋa moxo su di. An na a di axi yaxaren ko hume yugu bane, waxati bane noxon da an ti gemme. Keni taharimun waqti ɲa, waxati ɲa ni. A ga na ɲa an di gida yaxaren ŋa ra, a daga na xoxone ɲexi, walla an di xoxone ŋa ra, a daga na gide ɲexi. Walla an di gide ɲexi a kara, an na xoxone ɲexi, a basintey. Ha? Basintey. Xa ma dama a ga ɲoxun ŋa. Giden ga ɲoxun ŋa, walla xoxonen ga ɲoxun ŋa. Awa, duna yaxaren cu ga na xenpe ke, awa, xoxona yaxare, an ke lanta xa ke ɲexini, na ke bane toxo an ɲoxun ŋa. A ti, إلا ما قد سلف. Mo ganta ɲa ho haramunte be ga ɲi ɲana nan xaso digame ke mana ŋeni kebe yi, a wure hete xaden nanti a ga ɲa xa gedi kubenu kuhume yi, kulla wa toxa xa maxa. Xanta xa gemma xa na ho tanano a kuhume la, a wure heti ke ŋa de. إلا ما قد سلف. Junubu ɲani na axinun kuhume yi. Ganta ga na ɲa xa ge ɲa xa gedi kubenu deberi nan xaso sado silamaxu ŋarini. Allahu subhanahu wa ta'ala da ken junubun ɲampa a xa danŋa. Ha? Allah di ken junubun ɲampanda. Xa wure hetin nanti, A ga ɲa xa giri kubenu kohume, kun kulla toxome kama la. An di yaxaru karagi tummi yexi, an me ɲa boneyen to, sere an ga na ri ti, a tu bire be, a nan do naxato ku bane a toxo, awa me kamma ga ɲa ngiri kara, awa kubenu jidi naxato ke, junubun tanga kendi. Yo, ke kundu, wona ke hamu moxo siri, amma xa fami nanti illa ma qad salaf, ganta ganani, awa, axinu kubenu ga kohume sado, silamaxun garini, parce que ganni, awa, i ɲi ke ɲa deberini. I na axi yaxarun durun kohume, hari ke lenki, soronga ɲan xote ke kamma hatan binnira yere, o gi i xabilanun to, hari o ga mi toxon ko, an ga na gida yaxare ɲexi bane ta, xoxona yaxare ɲan xallenŋa. Ha? Seren de mu du kerini do ken cababunŋa. Yaxaren de mu du kerini do ken cababunŋa. A ti nta kine, giden kina mulla, i ti forsa yaxine ya. A du keri. Hili suna mi ɲama. Fare sallallahu alaihi wasallam, a kagume go de ma kono. Ti fare ni ka i yaxi yaxare ɲaxa, tan ke ŋi maxa na ŋa yaxi yaxare ɲaxini kammo. O ma kete a ti gidi, i ke gidi ke xeeri be kita, i xenu ya i yaxi yaxaren xana kemme kita. Ya o da hamu ku kundu, kuni soro ayi, farenŋa sallallahu alaihi wasallam, a ta xadu banan ben ta ɲana muminun wa, maxa gana hon xenu an ŋa xinda, an ga kebe xanna an duda. Keni kawafi, na axi yaxaru hilli kohume, ku axi yaxaru hilli, i ga saxe habe awa, walla awa, i ga saxa bane, walla haba bane. Xa o habanu hilli, yalla kulla kapame ba. Wira kapame. Na. Yaxaru hilli su bane ga ɲa yugo a ra ga bane ɲaxini kulla kapame ten naxundi. Xa maxa ke muru Soninkara de. Hunu kirin pilli remu. Nantanga kun kapame. Andi golle kita. Soninkara nan dunge kenga, ken xote ɲana. Mais Allah ken ma haram. Yo xa, o na du do xoto. Kebe a go ku yaxun kani ho ŋeri ɲaŋena, Yalla ga ma a haramu, an ken nan barata xa, maxa ta haramu ten de. Parce que ho ŋeri ɲaŋe, an ke ɲaxo ŋure, a yogo wodi, ho ken ni ho dagandinte Allah seriyandi. Ho yogo xa wodi, awa, Allah seriyandi, ho ma ɲante ɲana xa an ken danga ho ŋeri ɲaŋe, ho harampere yani, ho sire yani. Mais o hajun ta hakila Allah ke, o hajun ni seriya ke. Aha. وقال تعالى. Allah ti. ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء. A ga tan, aha, Allah ti xadi amma. An a ga tan maxa amma yexi, ama xempe ma kebe bane gedan cara de. An paba gidi yaxare su yexi. Ma duna gangiri, kun yaxaru hoho yexi enti tellanda. A ɲa an paba karana toxo awa, walla an paba di wara aba, anta gemme, jahilaxun ŋa xatinŋa, i ɲi, awa, i go ŋana kara, a yaxaru, awa, lemmu ŋi yexini. Anti ma i me yexini xa ɲi, i ma tenu ɲexini. Sere am ndi ken kaba. وحرم النبي عليه الصلاة والسلام. Allah, annabi ɲimme ŋa sallallahu alayhi wa sallam, a haramundi. بالرضاع. Ha? بالرضاع. Ti sugunden ŋa. ما يحرم من النسب. Awa, hobe ga haramu gelli, awa sa damben ŋa. Hube ga haramundi gelli damben ŋa. A ga ti, ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء. Awa, ke kundu, i ti sahabe gedi yaxare kebe yexi. A ro tayi ba, walla ma a ma ro tayi ba, habe gedi tammalla di bane, awa, a harami. Woni mene hamunu kisime yaqqe. An kisima yaqqe. Ken ni mene an mama. Yalli ken xa harama an maxa? A harama an maxa. Parce que a ga ni habe ay. Ha? A ti إلا ما قد سلف. A ga ti gantani hube ga ɲa nan caba mana قبل الإسلام. Sado silamaxun garini. Yo, ke bire, Alla ga kabandi nanti na maxa ho ku kohume. Yaxaru ku kohume, yaxaru ku benu, awa, i ga ni axi yaxarun ŋa. Ken ɲa na Allahu subhanahu wa ta'ala, a ga ti, aha. Saro bi ca dangere kundu. A ti haqqila jiginde yogo hayre. Walle hindana ma koni. Gilli yaxarin paramunton ŋa ti sugunden karan ŋa do kallaxo. A di awa tummu a koyre. A me ti ɲeru harami ti sugunden kayba. Ama ken ɲa ko. O haxa di ku benu ko menu meni. Tummu a ni. A di ɲerundi ɲa meniya. Wa an tajma'u bayna al-ukhtayn. Na yaxarun pilli kohume. Ha? Ken kabante ɲa ni. Wa Alla fare sallallahu alayhi wa sallam. A jaten do danŋa, awa, ti sugunde haramundi hinu benu ga ɲa ti sugunde ŋa kummenu ma, awa, yahrumu minan nasab. Hube ga kebe ti dambe ŋa. Awa Muslimu do Bukhari di. Nanti, yahrumu min ar-rida'a ma yahrumu min al-wilada. Hon parami ti sugunden cababun ŋa, hube ga harami ti, awa, ne saren cababun ŋa. Hube ga harami ti, awa, saren cababun ŋa. Bo ke digame kundu, keni o kandana, na axi yaxaru hilli kohume. Ku axi yaxaru hilli, a ga na ɲi i ma sare, sare ra bane, me i sugi, sugundi bane. Bon, xo sare ŋa ga xun, nxa ni kohume xara ganti telle moxo be. Bo ke bire xadi, o wa hamunu xadi, nan tange di yaxare kebe sugundi, yaxare kebe gedan cugundi. Aha, amma kebe gedan cara, amma re mesu, are ɲaxare su, a yoxun paramundamma. O haka yaxare kebe gedan xa sugundi, a xare men cugun, a sugunde, a haraman maxa, yaxare kebe gedan cugundi, a kina, a renmuncu haraman maxa. Ha? Aha. Bo ke bire, ke yani faren ŋa sallallahu alayhi wa sallam geti, hoho ga haramu ti saren killen ŋa, a harami ti sugunden killen ŋa. Aha. ونهى أن تنكح المرأة على عمتها. Seriyan do kabana yaxare yexi i bayi kamma. أو خالاتها. Walla i ma tugunne kamma. Digame ŋa yere kundu, mo fo mun ta digame kera de yere. Ba, yere a ha koyna ŋa digame li moxo, bayi ɲaana maxa. An na awa lemmen ko hu bayi ŋa. Yo xa yala a kisu ŋa wo, lemmen ŋa maxa an na bayi ke ka hay ken daga ba. Aha. Digame li moxo, xalibu ŋa ŋa ba, a ga na ɲi hinŋa ma, hin xalibu ŋeni kebe an ga ba bayi an xaso, ani ho, an xasono dinanta lemmen ŋa. An xasono dinanta lemmen ŋa. Xa ga na re a kisu ŋa keta, a ɲaana meniya. Lemme ɲa le xaso dinanta bayi ŋa, an joppe lemme ke a yexini. A ɲa xelli bogu ti, a ɲa xelli bogu do awa bayin xayi. Sere an ŋa tini ayi, an ti gemme. An ti gemme. Si Xalilu ko awa, noqu yogo nanti wurudul ma'i ala najasati. Ji a guji kati sobe ŋa. A do sobe guji kati ji ŋa. Kan ni jin cobindini? Sobe ni sobe. A so mexendini. Ha? A so mexendini. Kan ni jin mexendini? Jinni xolle noxondi sobe nguji kehene. Ado sobe ɲi xollendi jinguji kehene. Ili sumare. Ha? Ili sumare. Ji ɲa geri soben cagatawo. Ji mexe. Soben ɲa gera sagatawo. A mexe. O hakaja. Yaxare su i ga ti anti gemme an ni kohume. An ga joppe bane hoho su wutu. An ga tanga bane ka hay problème ke warini. An tano nga few nanti, ku yaxaru hille hayde an ga mulla ni kohume. Fo kan nan jonga ke bane a wutu hana. Ke bire ke bane nari daganda ayi. Kentino. Bon, ke digame suro do mene a gete ala kede. Ala ammatihi. I bayi kam. Aha. فمن نكح، Yo, ke ka hay ga nari sigi hoyan. Wala, ba, toxono, toxono. Muna siginde. Ha?